Reeba Ahindugire neekuhikibwaho Kakoba Institute Rutagarama n'aba Barya Stint Hardware. Osiibire kurungi iwe ori aha puroguraamu Reeba Ahindugire, webare kuba waahikireho. Kandi puroguraamu Reeba Ahindugire neetuhikibwaho Ibanda University. Twine UHMG kandi twine n'abari Hardware. Mwebare munonga kuba mwahikireho. Eizooba eri naagarura omugyenyi ou twabaire twine esabiiti eyahweire, Omwami Enock Muganga, kandi ahu yaabaire yaahika niho turikuza kutandikira. Beitu reka mwakiire aha puroguraamu atwakureho reero tweyongyereyo gye n'ekicweka kya kabiri. Nakushemererwa Omwami Enock aha puroguraamu. Yaayakuraho abarikutureeba kandi tutambure gye na n'ekicweka kya kabiri kurugiirira ahu twaba twahika esabiiti eyahweire. Niinyenda kubasiima ahabw'okusharamu kutuhuriiriza na munonga puroguraamu egi. Eizooba ri naatandikiireho, omwe ahari ba ofiisaazi abaabaire nibakora omu kitongore ekyo bakamubuza. Akaba aine akakwate n'Obote? Aa, kikaba kitakwetengyesa ngu ogire akakwate n'Obote. Eshaaha yoona omuntu akaba naaburaho? Ee, okubura mbwenu buri izooba abantu bakababura, bakababura okuhitsya obu abantu baizire kukimanyiira mbwenu okashanga ngu tihaine n'okukigambaho. Hati omushaija eizooba ri naatandikiireho nza kureeba, ndeeba abantu bari omu buguruupu bukye bukye manya nka bataano aho, bashatu. Nibagamba omu biho, nibagamba mpora. Ku ndingaho mbuuza nti beitu shi nti hariho ki? Ngu noomanya ngu hariho ngu nanka akaba ari incharge of central registry y'emotoka ngu baruga kumutwara. Ku baabaire bamutwara mangu ogwo taragaruka. Kandi noogaruka noogaruka nkahi? Hati ku baabaire bakutwara kikaba kimanyisa ngu tihaine orikugaruka kukureeba ofiire naiwe ohuriire. Okay. Nikwo kyabaire kiri. Tihariho obu baabaire batwara reero akagaruka kikaba kitakukira kubaho. So obwo kikaba kiba kiri automatic omurimo gwe gwine okuba kugiibwaho ondiijo. Okay. Waija waagutwara. Obwe nabwe hakaba hariho obu baabaire baaburizeho omu biro bikye ntakatandikire. Kwonka ogu we bakamubuzaho eizooba eryo ryenyine obu naatandika. Okay. Eki baakozire baagyenda baasherura ondiijo, nabo baabemerera kuza omu bigyere byabo bakaba nibanga. Ahabw'okuba enshonga ezi baabaire batwarira barya n'ezaabaire ziba zikwatiraine n'omurimo ogwo. Obundi oshanga ngu abashaija ba maini baabaire nibenda kuregisitaringa emotoka ei baibire waayanga nk'ebyo. Okwo noobura. Okay. So mbwenu oza omu murimo ogwo omu bwire bubi ogukora. Ee nzamu kwonka mbwenu ku mba mazire esaabiiti nkye bangira ngu nibenda ngu ofiisa wa ofiisi yaitu ya Mbale mba mazire emyaka ena ntakazaga omuri ivo nka naaba naakompureyininga buri kaanya. Otyo. Mbwenu nitwenda ngu ozeyo Ogyende oyegye, ku haraahweho emyezi mikye kyareebeka ngu noobaasa kukora emirimo ye, we agyende aze omuri ivo. So mbwenu bwanyima y'omwezi gumwe, bampeereza transfer y'okuza Mbale. Ngyenda nza Mbale. Anyway nkaba ndagiireyo nkaba nyineho munyaanyazi akaba naakoraho akaba naakorayo mbwenu nka nkaba nimpamanya na munyaanyazi orikunkurata akaba naakorayo eshaaha egyo akaba naakora Mbwenu omuri Mbare kikakwanguhira Hospital. okatunga ah'okutandikira? Kwonka mbwenu omureebe kikaba kitakwetengyesa ngu even obe oine n'okumanya. Hati ku naahikireyo, nza owa ogwo omushaija ogu naabaire ni ofiisa mbwenu in charge ou naabaire niija kukora under. Akaba ari omushaija naaruga Busembati okwe nibamweta Bariraine, Tom Bariraine. Hati angira ati eky'okubanza eky'okukoraho n'ekya accommodation. Atwata esimu ateerera hoteeri, manager wa hoteeri, naamuteera ngu ni hoteeri. Nkamugambira ku haine ofiisa owaija kandi ku aine kuba nananka namwakomodetinga okuhitsya obu aritunga enju kandi agume areebe ngu za biiro yaguma nazohereza kare. Obwe gavumenti niyo yabaire nekushashura? Ekaba neshashura buri kimwe. Kureka amarwa. Amaarwa gakaita kugashashura. Kwonka ebi ebyasigara manya Byona. Ebi ebyasigara manya ebyokurya, manya kwozya, manya biiha. N'oku kwakuba okwozya gavumenti ekaba neekwogyeza? Eeh, Ah! bakaba niboozya Oh my omu God. hoteeri egyo. Kwonka kandi kuza kushashurira omu hoteeri, ekaba eine kuba hoteeri y'ekika eky'ahaiguru. Mbwenu ukaba wagyenda okaza omu hoteeri ezi eza rokoro, oti haza oti nyowe nimwo nkuraara, ezo gavumenti ekaba etakwishashura. Ekaba neyenda officers Ekaba baabo neyenda omu ekaba neyenda myanya ngu eri waaba ori executive. ofiisa, oraare ahu abofiisa baraara. Etari kuza omu Omanye orurengo rwawe. omanye omu kikuubo omanya nka hokwe. Ebyo bakaba batakubyikiriza. Okay. Mbwenu waazayo Mbale waakorayo emyaka engahi yo? Nza Mbale nangu ndahuka kwega ahabw'okuba hakaba hahwireho emyezi nka ena hati ogwo ogwo OC agambira aba headquarters ati hati ati ogwo ogwo ati buri kimwe hati akikwatsire ati mbwenu mumureke nze omu leave ngu kare. Ahandinga ova ntandika nkora nkaba nakoraho emyezi Nkaba nakora emyezi engahi? Nk'emyezi ebiri eshatu aho. Ku mba ndi aho mukama wangye akaba ari akaba ari omushaija muzeeyi akahuumura kwonka bakaba nibamweta Gafa busa w'omunyoro. Aija ataayaayiremu nanka aha station. Angira ati ati ekyakira kundeeta ati nyenzire ngu Oije okangarane ati mbwenu ati nyenzire ngu nkugambire kare ati nooha hati habaireho reorganization ya ministries ati mbwenu ati nitwenda ngu station ya Fort Portal tugiimutsye tugi upgradinge ati haza mbwenu nitwenda omuntu ow'eidaara nk'eryawe kuba niiwe waazayo kuza kuza kugikurura. Ati kandi kireebekire ngu ngu omu batsigazi bato na n'empangara abu turikukira kuhandiika eriigyenda, ati kireebekire ngu iwe ori omu kika ekyawe. Ati mbwenu ati ati ebaruha neija kuba neija y'okugira ngu oze Fort Portal. Obwo okaba otakamazire na mwaka omuri Mbale? Nkaba ntakamazire mwaka. Orizo nkaba mpindwire amaju, omwe omu hoteeri nkamaramu ebiro 11 reero bangira ngu ngyende nde omu maju agatarimu bantu nsheruremu ei ndikwenda. Nzamu ngetorora reero nyihamu ei naareebekire ngu niyo erikwija kunyamba. So mbwenu hati Kimanyisa ngu ogwo angira ati haza ati noriya nagambire nawe ati leave ye naza naija kugisharamu ati agarukye ati reero ahandi ngova oze Fort Portal. So mbwenu kandi obwo nibwo nabaire natandika mbwenu kwetegyereza Mbale nanokwetegyereza mbwenu ebya ofiisi. Hati aija amukwatsa buri kimwe, noomanya ku kuhandinga ova kwa ofiisi nk'ezo kugumire nikutwara esaabiiti etari ahansi y'emwe ahabw'okuba buri kantu oine kukanjura manya za risiiti manya bwiha kyaba ebitabo n'obu byakuba bingahi buri risiiti aine kureeba ngu yaagireeba n'amaisho ge. Reero hati oriya agaruka amukwasa ofiisi ye reero nkwata ogwa Fort Portal. Nkamara emyezi nka munaana mwenda aho. Omuri Mbale? Mbwenu hati oza Fort Portal otandika oba niiwe waaba boss? Nza Fort Portal mba niinye naaba boss. Haza mbwenu obwe nobu baabaire nibananka nibahindura niba reorganizinga gavumenti nibwo bareeta manya ba gavana manya baahi haza mbwenu ku nza Fort Portal nshanga ngu omwe aha bantu abu bamine abaabaire bari Mbale kandi abu naabaire ninkira ku noomanya omu mwaka gwa 1973 obwo turikuheza kuhitsya Dar es Salaam hariho abantu abaatwire aha firing squad haza owaabaire nakiyaringa military tribunal egyo akaba ari omushaija bamweta Ozo omushaija muhango. Mbwenu nka ahabw'ekyo nkaba nimpurira ngu nkaba ntakwenda ngu mbwenu muhikye haihi. Ahabw'okuba mbwenu eki ekintu ky'okusharira abantu kuta abantu aha firing squad kikaba kiri ekintu ky'okutabura buri omwe. Haza mbwenu ku nza Fort Portal nkaza nshanga kandi ofiisi ei bampiire ekaba eri next to his nka gavana. Nyamaawe aija akutureyininge naiwe okore ebi yaabaire naakora? In fact aija aba omushaija murungi, aija aba omushaija murungi agamba mbwenu byona ebi yaaba atarikwikirizana nabyo. Nambwenu baija bamubinga kwonka Mukama akwatagaine. Mbwenu akaba ari omuzeeyi ebyo byona n'okumusayiningisa kucwera abantu ogwo omushango. Akatugambira ku ebintu ebyo akaba atarikwikirizana nabyo. Bambi. Mbwenu oza Fort Portal okora omara emyaka engahi Fort? Fort Portal Nkakora nkazayo emyaka munana okutwarira hamwe. Kandi ku naabaire ndiyo kwonka egyo emyaka munana ekahika yaagira obuzibu, obuzibu bwingi na munonga omu mwaka gwa 2077 abantu baingi bakaitwa. Ahabw'orutaro omurundi ogundi? Ebyo eby'enanka ebyo ebya kibishopu ebyo. Abantu baingi bakaita abantu okurugiirira aha nganda ezi baabaire nibarugamu. Abamwe bakaba nibabatwara hariho n'ou naabaire ningamba nawe. Muriho aho nimugaaniira Turi aho mpaho omu korido. Baamukiriza? Ndiho. Bamutwara. Okahurira ota oriyo noogaaniira n'omuntu kandi noomanya ngu ku bakumutwara atarigaruka? Kandi mbwenu okutwariramu abantu bakaba bamumanyiire, tukaba twayenzire kumumanyiira ebintu nk'ebyo. Bamutwara. Kandi n'obu babibatwara akaba atagaruka. Kandi itwe nk'obu baatwire bakatwara bingi, bakatwara bingi na n'owaabaire ari neighbour wangye kwonka ogwo we tibaramutwire. In fact ku baatandikire kutwara abandi, niwe yangambiire nituruga aha lunch nitugaruka aha murimo ahabw'okuba akaba ari neighbour wangye, nkamugira nti neighbour nti how are you? Ah things are not good. Mazima. Reero angambira abantu ku batandika kubatwara ati kwonka nyowe noreeba bakaba nibatwara nibagyendera aha ngando oruzaho hakaijamu orugambo rurikugira ngu abanyankore naitwe twaba turi ab'okukurataho kwonka tikyabaho ati kwonka mbwenu nyowe eki ndikuza kukora tinyija kuza akaba nakora omu geemu ati niinyija kuza okwo omu za geemu reserve okwo ati omuntu yaaza okwo ati nobu wakuba ori hati okamusherura okamubona. Mazima. Ati mbwenu nyowe kwija kuba ndi okuhitsya ebintu biritereera. So niyo yayesherekire. Okuruga eshaaha egyo tindagarukire kumureeba, nkaija kumureeba hahweire emyaka munana namubugana omuri Kampala okwo. Aya. Hati we ku namubuurize nti beitu shi nti bikagyenda bita, ah ati story ni ndaingwa tinkakubayo. Mazima. Ati nenda obwire bwayo. Ati kwonka hati ekikuru ati ndiho. Okay. Hati mbwenu akaza okwo okuza Semuriki game reserve okwo. Yayeshereka. Yayeshereka noshuta oku byatereire ya oku ya oku yagyenzire akaza za Kampala okwo noshuta bakamutuma ahandi. Okay. Turiyo nituza omu kahuumuro kwonka niinyenda kukumanyisa ngu twine Ibanda University. Ibanda University neeshangwa omuri omuri Ibanda kandi Bufunda ward, Bubare cell. Kandi abantu aba, iwe omwegi oriyo nooronda ah'okushomera, nooyenda kushoma kutunga obwegyese bw'omutindo oburakukora omuntu w'omugasho, omwanya nigumwe gwonka, Ibanda University. Ba niyo waaza, niyo oraatungye obwegyese burungi. Reka tuhumureho nitugaruka.